terkisah atau dikisahkan, kalau bahasa Banjarnya itu bekisah. Sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang bernama Abdurrahman bin Auf, sidin ini hendak benar hidup susah. Sampai-sampai Abdurrahman bin Auf ini datang kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengadu, ulun ini hendak benar hidup susah. Karena kita tahu ya Allah, semua sesuatu apa yang kita miliki, kita akan pertanggungjawabkan, akan kita pertanggungjawabkan nanti di akhirat kelak. Harta kita, bini kita, anak kita, bahkan diri kita sendiri pun, mulai dari ujung kaki ke ujung rambut kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ringkasnya, apa jawaban Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Jadi ujar Rasulullah, kada apa-apa sugih, kada apa-apa ikam sugih, yang penting kesugihan ikam tadi kemana ikam menjalanakannya. Memberi fakir miskin misalnya, menyumbang untuk agama di jalan Allah, itu bagus saja. Tapi Abdurrahman bin Auf ini aneh. Pokoknya sidin hendak benar hidup susah. Karena sidin indah mempertanggungjawabkan apa yang ada yang sidin miliki ini. Selain Utsman bin Affan yang Allah pemurahnya, Abdurrahman bin Auf ini luar biasa juga. Termenung sidin Abdurrahman bin Auf atau beungut ujar kita itu sambil memikirkan kehendak benar hidup susah nih. Sekalinya sidin mendengar bahwa di daerah negeri Yaman saat ini di musim kurma berlimpah ruah, kurma subur, buahnya berlimpah ruah di daerah negeri Yaman. Nah, ujar Abdurrahman bin Auf, amun naka itu daerah negeri Arab ini, maksudnya di daerah Mekah atau Madinah, sidin kuasai kurma, sidin tokari semuaan kurma nenek, sidin kumpul dibikin buat dalam gudang sidin supaya napa? Simak terus. Sekalinya dasar bujur, kurma sidin kada kawa dijual. Mau kemana? Ngirim kemana? Sedangkan orang berlimpah ruah juga kurma. Negeri lain ngirim ke lain. Orang berlimpah ruah juga kurma, musim kurma. Di mapah hendak mengirim, sedangkan musimnya sudah musim kurma. Ringkasnya, buruklah kurma Abdurrahman bin Auf. Busuk aja jadi kita ya Allah, kada kawa dijual. Nah, jar Abdurrahman bin Auf, susah sudah aku. Himung sidin, susah. Sebelum kejadian ini, Abdurrahman bin Auf belum kesahakan dulu. Sidin tuh sidin beriakan harta sidin sedekahkan harta sidin, tak pulang tabulik.
Sidin sedekahkan pulang, Sidin habiskan harta Sidin ini untuk perjuangan agama, tetap pulang tabulik, bahkan berpuluh-puluh kali lipat tabuliknya. Nang Sidin ini nang dalam pikiran Abdurrahman bin Auf ini kemungkinan jadi hidup susah tuh supaya Sidin kada repot-repot lagi urusan Sidin dengan Allah Ta'ala aja lagi, beribadah lawan Allah Ta'ala aja lagi gitu. Nah nyaman benar kalau tahu orang miskin tahu ibadah, tinggal sabar bersyukur apa yang diberikan Allah, damai. Nah kalau orang sugih banyak tantangannya. Ujian yang terberat itu sebenarnya orang nang mempunyai banyak harta. Kena dulu jangan di skip dulu misalkan kena kada paham maksud ulunnya apa. Ringkasnya susah lah Sidin. Sekalinya dalam beberapa hari atau minggu atau bulan terdengar di daerah negeri seberang dilanda penyakit, tapi lain corona lah, dilanda penyakit, kemana-mana mencari obat sudah ada nang bisa menyembuhkan. Bahari belum ada vaksinnya lah, ada nang bisa menyembuhkan penyakit itu, terkecuali dengan kurma nang sudah busuk. Nah sedangkan pada waktu orang dilanda penyakit itu musim kurma sudah habis. Kurma yang bagus saja ngalih mencari, apalagi nang buruk. Artinya mun sampai beburukan kurma tuh berarti kan musim panen bujur. Ada ini nang bagus saja jingkar mencari, apalagi nang buruk. Nang sedangkan obat penyakit di daerah negeri seberang tadi hanya obatnya kurma nang sudah busuk atau nang sudah buruk. Ringkas cerita terdengarlah oleh negeri seberang tadi bahwa Abdurrahman bin Auf bisi gudang nang kurma Sidin itu sudah buruk, bahwa Sidin kasnya membisnis gagal, jadi kurma Sidin itu buruk. Jadi datanglah orang negeri seberang ini ke rumahnya Abdurrahman bin Auf. Datanglah ke rumah Sidin utusan daripada negeri seberang. Assalamualaikum warahmatullahi ke rumah Abdurrahman bin Auf. Waalaikumsalam ya Abdurrahman bin Auf. Ada apa gerangan saudaraku? Ulun ini datang ke sini, dian nih bujurankah bahwa ada bisi kurma? Oh ada benar ya Abdurrahman bin Auf, buruk kurmaku aja. Sidin kan kada tahu juga kisahnya lagi. Kurmaku sudah buruk artinya nih supaya orang jangan menukar nih lawan kurma Sidin. Allah Ta'ala berkehendak lah. Kada jar ulun datang ke sini kada mencari kurma yang bagus, ulun di sini justru mencari kurma yang buruk. Bah, senang kok kurma buruk jar Rahman bin Auf. Ulun diutus oleh raja ulun datang ke sini. Artinya hendak menukar kurma pian nih. Jar Abdurrahman bin Auf, aku kada menjual nih. Ambil aja ikan di situ kurma nih. Ini sudah buruk dia tahu kada menjual ya Abdurrahman bin Auf. Sidin pokoknya indah pada urusan dunia nih. Nah kalau itu bang lah bilanya kurang nang mengejar akhiratnya, dunia mengejar lon Sidin bicar Abdurrahman bin Auf ini dikejar dunia modelnya tah ya, model kita tuh. Ayo menang kayak itu ujar putusan negeri seberang tadi. Sini kada tahu kong ulun kisahnya ngaran Sidin nih, jadi itu mengisahkan mendengar bunyi dibariakan, ambil simpelnya dulu
ada saka kantongan modelnya itu. Nah ulun bawa ke kantongan aja dulu karena ulun datang pulang di sini. Bilanya bujur-bujur ampih artinya bahwa memang bujur ini obatnya penyakit. Ringkasnya ada beberapa hari kemudian datang lagi utusannya sudah bulik, datang pulang utusan dari negeri seberang tadi, datang membawa duit berkarung-karung ya model kita nih. Oh kenapa aja Abdurrahman bin Auf? Artinya bujur dasar sembuh hatinya penyakit. Semua anang di gudang nang beberapa puluh buah gudangnya Abdurrahman bin Auf itu hendak ada monopoli dihabiskan. Ini gini artinya hendak ada cukup. Artinya raja amun sedikit dikit aja bujur aja artinya memberi mahokan di sini diberi cuman munnya negeri amunnya nang banyak ini supan artinya meminta. Artinya kan raja ini paham-paham juga ya kalau sama-sama diberi mau diberi orang beberapa gudang modelnya sekontainer beberapa kontainer sidin kan berperasaan juga. Sedangkan raja ini orangnya pemurah juga ya menurut kisah Raja ulun kisahnya sahabat Rasulullah Abdurrahman bin Auf artinya ada mau sidin amun sekantongan bujur aja mon ini artinya nak semuaan gudang ben itu kari sakalinya manokari liwar lerang berapa puluh kali lipat harganya daripada modal sidin. Abdurrahman bin Auf menangis pulang sidin datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dimampu ulun ya hendak benar susah. Maka artinya ujar pian juga nang panduhuluan nang Allah Ta'ala itu patujulun orang nang miskin. Ini dulu hadang dulu ujar Rasulullah model kita nih ulun menerangkan supaya kita paham aja dah ya Allah. Bujur ujar Rasulullah di akhirat kelak nanti kena nang pertama dipanggil di padang mahsyar orang miskin dahulu disuruh masuk ke dalam surga. Jadi ujar orang miskin tadi ulun kada hokon masuk surga. Ulun artinya jadi hidup ulun nyaman, jadi ulun kada kelaparan itu nah ada orang sugih itu nah nang pemurah benar. Orang sugih nang pemurah tuh. Mbah itu nang kedua dipanggil kurang guru-guruan syekh. Suruh pulang masuk surga. Kada mau pulang. Ulun kada hokon badahulu. Asa kada nyaman masuk surga badahulu tuh nah. Ulun jadi kawa, jadi guru, ulun jadi kawa mengajar majelis taklim, mengajar di majelis taklim nang banyak nih jamaahnya artinya membuat orang sadar berada ini gara-gara siapa tuh orang nang sugih nang pemurah tuh. Mbah itu pulang orang ahli ibadat nang di masjid terus hidupnya masuklah ke dalam surga. Kada ulun kada nyaman badahulu tuh orang nang pemurah nang sugih tuh artinya gara-gara inya masjid nyaman banyu nyaman beudu nyaman masjidnya bersih tuh gara-gara orang sugih nang pemurah kita. Nah jadi ringkasnya orang sugih ini nang pertama kali masuk surga modelnya tahi sugih alim pulang misalnya luar biasa. Jadi bahkan Allah Ta'ala ya Allah apa ujar Allah Ta'ala di dalam firman sidin artinya orang nang bakhil atau nang apik nang engken berajut itu musuh kok sekalipun itu adalah guru atau syekh sekalipun. Nah mudah-mudahan kisah ini ya Allah menjadikan sebuah nasihat terutama bagi diri ulun gitu nah. Dan mudah-mudahan pian kalau ambil manfaat daripada kisah ini. Itulah hikmah daripada kisah ya Allah. Mudah-mudahan kita sugih kayak itu nah. Agama kuat itu tergantung ekonomi kuat juga ya Allah. Mun ekonomi lemah apa dihina orang karena kita ini. Jadi berusaha baik-baik sugih kita sugih mun kawa
sugih, pintar, alim, soleh, pulang mah tak kumpul di situ. Luar biasa jadinya. Itu tak. Orang sugih ini kadang kamu masuk surga, amun kadang melewati orang miskin juga. Karena melalui orang fakir dan miskin tadilah anak yatim, maksudnya juga gitu sekalian melalui ini jambatannya dulu, nya kada boleh melongkahin nih. Jadi jambatannya nak masuk surga itu melalui orang fakir tadi, orang miskin tadi di situ. Ya kalah antara gayung basambut ujur orang itu nah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.